Oke teman-teman, kita masukkan santannya. Oke, mantep. Wajib. Nah teman-teman, Allah Akbar. Wajib. Oh, Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya teman-teman. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Saya ada di tengah sungai teman. Ada yang ngeret. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jadi kali ini saya itu ada di kebun bambu ya. Di sini ada sungai, ada kebun bambu juga. Dan di sini ada kebun jagung teman-teman. Oke, ini juga lumayan jauh dari pemukiman. Oke lihat teman-teman. Nah jadi pemukimannya dari sebelah sana. Ini suara dari lapangan, soalnya ini ada lomba ya. Kak Rohimin kenapa nggak ikut lomba? Tentunya Kak Rohimin bikin konten buat kalian teman-teman. Oke, tadinya kita mau lomba pajak pinang, terus lomba-lomba yang lain. Tapi kita harus jadwal ngonten teman-teman. Kita harus jadwal ngonten. Ngontennya ini ada di kebun bambu sini. Ini kalau misalkan malam teman-teman, katanya di kebun bambu ini suka banyak terdengar suara-suara aneh dan banyak lagi yang lainnya teman-teman. Oke, kita lanjut ke perjalanannya, lumayan ya, lumayan deket sini teman-teman. Ini anginnya besar banget, jadi kemungkinan nanti sepanjang kita bermalam, sepanjang nih kita ngonten itu anginnya besar banget teman-teman. Jadi kayaknya ini kita mau diterjang sama badai. Oke, tapi saya udah siap bawa jaket, bawa ini teman-teman, bawa tenda dan lainnya. Soalnya ini dingin banget teman-teman. Oke. Jadi pinggirnya itu langsung sawah. Keren banget. Ini ada kebun bambu di sana teman-teman. Oke. Ini belum ditanami padi, soalnya ini masih kering teman-teman. Biasanya kalau basah ini langsung ditanduri sama padi. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ini dia lokasi kita yang akan ditempati nanti malam. Kita akan bermalam di sini. Oke, kita juga akan langsung pasang tenda teman-teman. Jadi di samping sini itu langsung sungai ya, langsung sungai. Nah jadi kan ada yang komen buat teman-teman katanya ngecamp di pinggir sungai. Oke, kita sekarang langsung ngecamp di pinggir sungai. Tuh lihat, ini kebun bambunya, kalian bisa lihat ya. Ke sini kebun bambu semua. Mantap. Ini dia sungainya ada di samping. Kita mau langsung pasang tenda di sini teman-teman. Oke.
Oke teman-teman, jadi ini anginnya besar banget. Jadi hari ini tuh anginnya kenceng banget. Tuh lihat, denger kan? Dari tadi tuh angin di sini tuh kenceng banget. Waduh, ini kayaknya kita semalaman mau dihantam sama angin badai teman-teman. Oke, dan itu harus hati-hati, soalnya kalau misalkan anginnya besar, di sana itu di atas ada pepohonan yang kering, mungkin aja bisa ada yang jatuh ataupun gimana, itu harus hati-hati teman-teman. Oke, karena sekarang udah mulai sore, sebentar lagi mau maghrib ya, mau malam, kita harus masak dulu. Oke, kita sekarang mau bikin olahan teman-teman. Seperti biasa kita bikin olahan dulu. Kita mau bikin kolak dari tape atau dari singkong. Oke teman-teman, jadi singkongnya kita potong-potong seperti ini ya. Tuh, boleh tipis-tipis ataupun tebal-tebal, tergantung selera. Oke. Oke teman-teman, jadi si singkongnya itu direbus dulu, kemudian kalau udah direbus nanti kita dikasih gula merah dan dikasih santan teman-teman. Oke, di samping kiri kanan saya itu udah gelap, anginnya itu masih kencang, dan tadi juga ada suara apa ya, suara toke teman-teman. Biasanya kalau menjelang maghrib suka banyak suara toke. Oke teman-teman, kita masukkan santannya. Oke, mantep. Ini harum banget teman-teman. Jadi harum, wangi banget teman-teman.
Oke teman-teman, jadi kolaknya itu udah jadi tuh, lihat. Oke, ini suara anginnya besar banget. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jadi buat teman-teman semuanya makan kolak. Ini kolak sambal atau kolak bodin tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Manisnya pas, gurihnya pas, dan si tekstur singkongnya itu empuk banget teman-teman. Teman, kita habis makan kolak ya. Dan tadi waktu kita makan di sebelah sini tuh kan deket air, itu kayak seperti ada yang mainin air teman-teman. Baik, apa ya, suaranya itu seperti mainin air, nggak tahu, kayak ada yang mandi juga, jemblung jemblung kayak gitu ya. Kayak tadi juga kayak ada yang mainin air gitu kan di sebelah sini, di samping. Kalau misalkan tempat bambu teman-teman, kebun bambu, terus di bawahnya ada sungai. Nah itu kalau misalkan sungai itu biasanya suka dihuni sama hantu air teman-teman, katanya suka ada huni. Kalau apa ya, hantu air itu seperti teteng hell teman-teman. Jadi kalau misalkan anak kecil yang bermain di sungai itu kan suka hilang, itu biasanya diseret sama teteng hell. Di sini juga banyak teman-teman, di sini banyak. Suaranya apa ya, kayak orang lagi mandi, kayak lagi mainin air gitu, kayak lagi mainin air gitu kan, jelas banget teman-teman. Oke, ini kalian bisa dengar. Waktu saya awal makan teman-teman itu ada suara kayak mainin air, dan tadi juga ada suara ketrek kayak gitu ya. Ini di atas anginnya lumayan kenceng, tapi kalau suara air itu beda teman-teman, nggak kayak suara seperti ini. Saya mendengarkan sesuatu nih. Logis. Logis.
Suaranya jelas banget, ada di samping sini teman-teman. Oke, dia kayak lagi mainin air gitu. Astagfirullahaladzim teman-teman. Suaranya terjelas di sini teman-teman, terdengar jelas di sebelah sini. Ini di bawah langsung sungai. Oke, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Oke teman-teman, jadi sungainya itu ada di bawah tuh, lihat sungai. Astagfirullahaladzim, ini anginnya lumayan besar banget teman-teman, tuh lihat. Ini pepohonan sampai goyang semua. Tadi terdengar jelas banget teman-teman. Di sini suaranya jelas banget. Oke, astagfirullahaladzim. Oke, kita jangan sampai turun. Takutnya pas kita turun itu kita ketarik ke tengah teman-teman. Oke, jangan sampai kita turun. Kalau turun itu, kalau kita ketarik itu bahaya banget. Oke, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ini sangat ngeri banget teman-teman, ngeri banget. Ditambah angin besar, suara juga aneh teman-teman. Banyak suara aneh di sini. Oke. Dia lagi banjir sungainya tuh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Suaranya terdengar jelas. Kita coba cek ke belakang tenda teman-teman. Oke, astagfirullahaladzim. Tuh lihat, anginnya di atas makin dahsyat. Oke. Ternyata di bawah juga kosong. Di bawah nggak ada apa-apa teman-teman. Suaranya tadi jelas banget di bawah air, di sini di air. Kayak ada sosok yang mainin air teman-teman. Nggak tahu itu sosok apa ya. Tapi itu jelas banget kayak mainin air. Oke. Ini yang ada lampunya yang jauh itu adalah pemukiman, lumayan ya. Kalau dari sini tuh jalan kaki sekitar 30 atau setengah jam. Lumayan jauh. Oke. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Halo. Halo. Oke. Saya mendengar sesuatu di sebelah sini teman-teman. Halo. Tadi kayak ada suara yang ngobrol gitu kan. Kayak ada suara teman-teman. Oke. Astagfirullahaladzim. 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 Oke, kita lumayan jauh banget dari tenda. Ini anginnya makin besar banget teman-teman. Allahu Akbar. Ini perasaan saya gak enak. Oke, ini saya menemukan ular tuh di atas pohon. Ini adalah ular. Biasanya ular pohon lagi pada tidur. Astagfirullahaladzim. Oke teman-teman, tadi saya udah muter di area luar. Tadi pas saya muter, sebelum saya muter tuh ada suara yang mainin air. Dan ada suara juga yang aneh gitu kan teman-teman. Ini walaupun ada angin, tapi suara angin sama air itu beda. Katanya di sini banyak sosok yang suka mainin air. Itu sangat berbahaya banget teman-teman. Bahkan banyak banget yang mati, anak-anak kecil yang suka mandi, yang suka ditenggelamkan katanya. Dan kita udah muter ya, udah muter emang nggak ada satupun, nggak ada apa-apa teman-teman. Sekarang saya seperti mendengar suara dari kejauhan, tapi suaranya kayak mendekat ke sini teman-teman.
Kalian bisa dengar tadi kita udah muter nggak ada teman-teman. Sekarang kita masuk tenda, suaranya itu ada lagi, dan dia juga sama mainin air. Seperti ada yang bernyanyi juga, ada yang nyanyi teman-teman, ada yang nyanyi. Oke teman-teman, kita buka bagian sini. Nah, ini di luarnya itu langsung ke sungai teman-teman. Tuh, sini kalian bisa lihat ya, nggak ada apa-apa teman-teman. Tadi suaranya sangat jelas banget di bagian sana di bawah. Itu saya kayak seperti ada yang mainin air, kemudian ada yang nyanyi juga. Kalian bisa lihat ya. Oke teman-teman, tadi suaranya emang jelas banget di bagian sini. Samping itu sungai itu kayak ada yang mandi, kayak ada yang ngojai gitu kan. Bunyi lagi teman-teman, dia bunyi lagi. Ngeri banget teman. Woi, aja dari bawah. Tadi kita udah ngecek ke bawah teman-teman. Tadi kita udah cek ke bawah, nggak ada apa-apa, sepi banget. Nggak tahu itu hantu air ataupun sosok apa, nggak tahu ya. Lalu tadi dari suaranya itu jelas banget teman-teman. Dia mainin air kayak gitu. Oke. Ada suara lagi teman. Apa teman? Di sini tadi ada suara air. Oke. Dan di sebelah sana teman-teman ada suara lagi. Nggak tahu di sini ada sosok apa aja. Dan intinya mereka ada di sekitar saya teman-teman. Woi. Di atas ada suara lagi. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Ada suara teman-teman di atas. Teman-teman, kita coba keluar lagi, dan ini yang kedua kalinya saya ngecek. Di sini benar-benar kosong, nggak tahu ada sosok apa. Halo. Astagfirullahaladzim. Kata warga di sini emang benar-benar angker banget, dan katanya sering ada sosok seperti api ya, seperti api, bola api kayak gitu, dan suka ada yang putih-putih teman-teman. Dan di sini yang saya bilang tadi ada yang mainin air. Saya nggak sebutin tempatnya di mana karena biasanya itu akan mengundang kontrak. Oke. Astagfirullahaladzim. Oke, ini pundak saya terasa berat banget teman-teman.
Ini di bawah sungai tuh seperti ini. Ini sungainya itu panjang banget. Oke, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. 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 Oke, ini sangat berbahaya banget tempat ini. Tendanya ada di sebelah sini. Oke, astagfirullahaladzim. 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 Oke. Halo. Saya tahu mereka ada di sebelah mana. Oke. Kita mau coba lempar tempat di bawah. Kali ini nih pakai bambu. Oke, teman-teman. Tapi suaranya di sebelah sini ya. Tuh. Suaranya sebelah sini. Oke. Kosong. Belum ada pergerakan. Tadi itu suaranya di sini kenceng banget. Astagfirullahaladzim. Tadi saya udah muter, udah ngecek. Itu kosong, nggak ada apa-apa. Saya udah ke sebelah sana tadi. Kayak banyak suara gitu ya, tapi nggak tahu mereka ada di mana. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ini pundak gue berat banget sih. Astagfirullahaladzim. Tendanya ada di sebelah sini. Lihat teman-teman. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ini saya ngari banget teman-teman. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Oh, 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 Allahu Akbar. Oh, astagfirullahaladzim. Allah, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Oh, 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 Allahu Akbar. Oh, astagfirullahaladzim. Allah, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Lihat teman-teman. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Saya ada di tengah sungai teman. Ada yang ngeliat. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Jadi tadi ada yang narik teman-teman. Gak tahu apa ya. Bagian bawah. Astagfirullahaladzim nih. Basah semua cuy. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Hati-hati. Oke, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Saya ditarik ke sana teman-teman. Ke sebelah sana itu lebih dalam. Apalagi ke sebelah sini teman-teman. Oke. Ini lihat. Celana saya basah semua. Tuh, ini ada airnya. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. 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 Oke. Oke, astagfirullahaladzim. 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 Oke teman-teman. Oke teman-teman. Kita harus balik ke tenda. Allah. Oke. Astagfirullahaladzim. Kita ke tenda lagi teman-teman. Allah Akbar di bawah. Parah banget. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullah. Oke. Astagfirullahaladzim. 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 Astagfirullah. Allah Akbar. Oke teman-teman, kita benerin dulu kameranya. Oke, astagfirullahaladzim. Jadi saya tuh kayak seperti mual teman-teman. Tadi pas saya di bawah itu seperti ada sosok yang narik, nggak tahu sosok apa. Dari tadi tuh kayak mainin air terus. Muka saya pucat dan bibir saya itu kering. Dan ini ya yang saya rasain tuh kayak mual teman-teman.
pusing banget. Oke, ini saya dingin banget tuh. Celananya pada basah, baju basah semua tuh. Ini bener-bener pusing banget ya. Ada yang mendekat lagi teman-teman. Ada yang mendekat lagi. Oke teman-teman, ini saya agak sedengklut, agak pincang. Soalnya tadi saya kebentur di bagian bawah di sini. Nggak tahu ada sosok apa yang narik. Di saya itu gemeter banget sampai kedinginan. Astagfirullahaladzim. Kita mau masuk tenda, kita mau pasang 2 kamera di sini. Nggak tahu nanti ada sosok apa ataupun gimana reaksinya teman-teman. Oke, kita mau pasang 2 kamera, satu di dalam dan yang kedua ada di luar. Oke teman-teman. Oke, jadi saya udah pasang 2 kamera. Boleh teman-teman. Ini celana pada basah semua, dingin banget nih. Soalnya udara di luar itu anginnya kencang banget. Jadi luar itu anginnya kencang banget nih, nggak tahu ya. Suaranya itu mungkin kalah sama angin ataupun gimana. Oh ya, buat teman-teman yang sering komen katanya settingan atau apa, nih saya udah bilang ya teman-teman. Jadi saya tidak memaksa untuk kalian percaya ataupun enggaknya, setidaknya ini yang terjadi, apa yang kalian lihat teman-teman. Intinya yang awal video aja saya udah ngasih tahu. Jadi saya bukan membodohi atau gimana. Saya udah bilang sama teman-teman, mau percaya ataupun enggak itu terserah masing-masing. Jadi intinya saya bisa menghibur kalian, tapi ya seperti ini, real apa enggaknya kalian bisa lihat seperti tadi. Intinya saya tidak memaksa untuk kalian percaya, dan intinya yang penting kalian dukung terus Kak Rohimin. Jadi kalian silahkan komen Kak Rohimin ke tempat-tempat mana. Insya Allah kalau tempatnya dekat saya akan ke sana teman-teman. Kita udah pasang 2 kamera. Ini saya kedinginan teman-teman. Celana saya basah, baju saya basah. Kalau tempat seperti ini emang bener teman-teman, apalagi kebun bambu dekat sama air tuh udah banyak banget pastinya dihuni-huni sama seperti itu. Oke. Oke teman-teman, jadi itu suaranya jelas lagi ya, itu ada di air, masih ada di air, suaranya jelas banget teman-teman. Mungkin dia lagi ngincar saya lagi,
itu saya hampir banget teman-teman. Itu kalau misalkan saya gagal gak bisa lari ataupun gimana gak bisa lepasin itu yang narik saya, itu saya udah nggak tahu gimana lagi nasibnya teman-teman. Ini benar-benar mencekam banget. Astagfirullahaladzim. Tadi waktu awal tadi ya teman-teman, itu kayak ada yang nyanyi gitu kan, kayak ada yang nembang, nggak tahu sosok apa. Tapi kata warga sih ngomongnya itu di sini tuh jangan main-main teman-teman, sosoknya itu banyak, dari mulai panas pati seperti api. Itu katanya warga itu sering ngelihat teman-teman, sering ngelihat. Apalagi misalkan di sungai-sungai seperti ini penghuninya banyak juga. Nggak tahu di sebelah sana ada buaya ataupun apanya, saya nggak tahu. Ini ada suara motor teman-teman, jadi jalan raya itu dari sini lumayan agak jauh karena terdengar terbawa sama angin. Jadi si suara motor itu ke bawah ke sini, jadi sama angin itu dibawa ke sini teman-teman, jadi dibawa ke tempat ini soalnya anginnya besar. Jadi dari jalan itu motor itu pasti kedengar suara motor, suara mobil. Tapi tadi kalian bisa lihat ya, posisi saya itu dari jalan itu emang jauh. Di luar itu seperti apa ya, rame teman-teman, seperti rame. Nggak tahu mereka lagi ngobrolin apa, tapi kayak mereka tuh ada di luar lagi apa ya, ngobrol gitu kan, nggak tahu suara apa, suara tembang kayak gitu.